Sumferir er Keflavík með 60 í 7. sæti deildarinnar, en nýlegar Keflavíkur er óvæntan sigur 1-3 á Íslandsmeisturum Breiðabliks á útivelli í síðustu umferð. Tindastóll eru hins vegar á botni deildarinnar með 4 stig. Fyrri hálfleikurinn var hinn rólegast í dag og fá færi litu dagsins ljós. En í upphafi síðari hálfleiks komust Keflavíkurstúlkur yfir. Kristrún Ýr Hólm potaði á knettinum í netið eftir nokkra marktilraunir Keflvíkinga. Staðan 1-0. Amber Michel, markvörður Tindastóls, hélt þeim svo inn í leiknum með frábærum markvörslum. Keflavíkur stúlkur voru betri en Amber Michel sá til þess að ekki var meira skorað og lokatölur því 1-0 í þessum nýlega slag. Topnum í Pepsi Max Deild kvenna eignarspunnu eftir sigur á Selfossi, þar sem skipt var völl vegna veðurs. Grasvöllur Selfyssinga var ekki klár vegna mikillar rigningar skömmu fyrir leik. Gervigrasið hentaði Breiðabliki vel og Agla María Albertsdóttir skoraði fyrsta markið á 10. mínútu 1-0. Thór Símir bætti við marki þegar 5 mínútur lifðu af fyrir hálfleik 2-0. Þegar 4 mínútur voru til leiksloka skoraði Karítas Tómasdóttir þriðja markið 3-0. Birta Georgsdóttir sá svo að loka leiknum 4-0. Breiðablik á toppnum með 15 stig, Selfoss með 13 stig í þriðja sæti. Við erum að spila á móti mjög góðu liði, refsar okkur. Tók á móti Thór Káa á Hlíðarenda. Elín Metta Jensen náði forystunni fyrir Val á 19. mínútu 1-0. Mörkin ekki fleiri fyrir hálfleik. Margrét Arnardóttir náði að jafna metin fyrir Thór Káa í bráðdöfum leik á Hlíðarenda lokatölu 1-1. Valur með 14 stig í öðru sæti deildarinnar, Thór Káa í 7. sæti. Gerði það gott gegn IBVF. Hildigunnur Ýr Benediktsdóttir kom Stjörnunni yfir eftir 14 mínútur 1-0. Betsy Hassett myndi síðan á sig á 69. mínútu og staðan 2 mörkin engu. Hildigunnur Ýr var ekki hætt og bætti þriðja markinu við á 75. mínútu 3-0. Málfríður Erna Sigurðardóttir fékk síðan að líta rauða spjaldið undir lokleiks. Stjarnan með 10 stig í 4. sæti. IBVF með 9 stig í 7. sætinu. Leikur í Laugardalnum þegar Þróttur fékk Fylki í heimsókn. Kjarlinn Múrsson náði forystunni fyrir Þrótt á 5. mínútu 1-0. 7 mínútu síðar jafnaði Sannón Simon metin fyrir Fylki 1-1. Þórdís Elva Ágústdóttir kom Fylki síðan yfir 1-2 á 42. mínútu. Bryndís Arna Níelsdóttir bætti þriðja markinu við á 55. mínútu 1-3. Fjórða markið var sjálfsmark 1-4. Ólöf Sigríður Kristinsdóttir náði að laga stöðuna fyrir Þrótt lokatölu 4-2. Þróttur með nýja markaleikur í Laugardalnum þegar Þróttur fékk Fylki í heimsókn. Kjarlinn Múrsson náði forystunni fyrir Þrótt á 5. mínútu 1-0. 7 mínútu síðar jafnaði Sannón Simon metin fyrir Fylki 1-1. Þórdís Elva Ágústdóttir kom Fylki síðan yfir 1-2 á 42. mínútu. Bryndís Arna Níelsdóttir bætti þriðja markinu við á 55. mínútu 1-3. Fjórða markið var sjálfsmark 1-4. Ólöf Sigríður Kristinsdóttir náði að laga stöðuna fyrir Þrótt lokatölu 4-2. Þróttur með 9 stig í 5. sæti. Fylkir með 8 stig í því 8. eftir 2 sigra.